Shalom. Mejuah-juah man banta kerina, i ja pa pe kita ringan i bas paksa genduari enda. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta bas wari enda. Bage pe bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja arah perkuah ateNa banci denga kita jumpa i bas kebaktin pejejenta bas paksa minggu enda. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Terpuji ras termulia gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bas wari enda tek kami, Tuhan tetap masu-masu kegeluhen kami, janah mindo kami perkuah ate Tuhan, segelah Kam sendiri Bapa si ngerana ku bas pusuh perukuren kami, malem ate kami, i bas kami pe ndalanken kerna kebenaren kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22. Bagenda kerna kata Dibata. Tapi aminna pe harus kam ngenanami kiniseran, erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncukuraki lagu langkahndu si mehuli, selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e lawes ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban. E me kalak si la erkemalangen man Dibata. Asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca si i bas perahu e, e me waluh kalak. Janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari, tapi lakon peridin e e me padan si ibahan man Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Yesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga. Janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat, ras penguasa-penguasa, bage pe gegeh si debanna. Terjeng jenda me kerna bahan renungenta. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, surat Petrus si pemena ialamatken man kalak Kristen si merap i belang-belang bagin utara Asia Kitik. Kai kin tujunna maka Petrus nulisken surat enda? Tujunna kepeken guna mpegegehi ukur si ngogesa, si sangana iayak-ayak dingen ngenanami kiniseran erkiteken kinitekenna man Yesus. Tole pe itegasken Petrus maka kalak si ngoge suratna e nandangi Berita Si Meriah kerna Yesus Kristus, i ja kematenNa, kinikekenNa, ras kerehenNa si enggo ipadankenNa mereken pengarapen man bana kerina. Erkiteken si e, bangsa pilihen Dibata enda kepeken harus tetap megenggeng i bas kiniseranna. Segelah teridah kinitekenna e tuhu-tuhu kin memang sejati, tupung warina ia ngaloken pemere, asum warina Yesus Kristus ipetangkas. E maka, uga carana kita selaku anak-anak Dibata pehaga Kristus selaku Tuhan? Tentuna si pemena arah kinitekenta man Yesus Kristus. I ja kita enggo ndatken sada jaminen ntah pe penebusen, i ja kita enggo terkelin i bas perkuah ateNa. I ja Tuhan Yesus ope Ia mate ngenanami kiniseran. E me si peringeti kita i bas minggu-minggu Pasion. E maka mate Tuhan Yesus i kayu persilang, enda me si peringeti kita i bas Jumat si Mbelin. KematenNa sekali ngenca guna nebusi dosa-dosanta. Janah Ia kalak bujur, saber Ia. I bas kematenNa pe, i je gelah kita ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, enda mbuktiken bahwa Tuhan Yesus e manusia 100%, ras ipegeluh secara Kesah Si Badia. Enda membuktikan bahwa Ia Anak Dibata 100% kang. E maka, i bas kuasa Kesah e, lawes Tuhan Yesus meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaben. E me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Keluarga Nuah ngenca si selamat si waluh kalak arah lau e. Selamat keluarga Nuah. Janah keke me Tuhan Yesus i bas si mate nari. Enda me si peringeti kita kerna Paskah. Si ncidahken Tuhanta Yesus e Tuhanta si nggeluh, labo Tuhan si mate. Janah tanggal 13 Mei 2021 e me kap wari Kamis, iperingeti kita me kerna peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga. I ja Tuhan Yesus enggo ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa bage pe gegeh si debanna. Enda membuktikan bahwa Tuhanta Yesus erkuasa Ia, baik i Surga bage pe i doni. Selanjutna, kita enggo ngaloken tanda lakon peridin arah simbol lau. Si labo saja kepeken lau enda mbersihken kula i bas si belket nari, tapi lakon peridin e padan si ibahan Dibata. Alu pusuh peraten si bersih, si enggo nelamatken kita arah kekeken Yesus Kristus i bas si mate nari. E maka, tanda-tandana, ntah pe ciri-cirina, apakah kita enggo mpehaga Kristus selaku Tuhan i bas geluhta? Tentuna, lit me kemalemen ate i bas geluhta. Bicara kita pe ngenanami kiniseran erkiteken kita ndalanken si mehuli. Kalau mungkin bisa saja kita bertanya, "Kenapa bisa aku melakukan perbuatan yang baik, tapi justru yang kualami adalah penderitaan?" Wajar situhuna, adi kalak si erbahan jahat pasti ngenanami kiniseran. Me bage dage akapndu, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Si inget kita kerna hukum tabur tuai, me bage, kai isuan kita si mehuli uga apa pe pasti siperani si mehuli. Ras sebalikna, kai si isuan kita si la mehuli, ya, uga apa pe pasti siperani enda pe la mehuli ka. Tapi enda justru silakoken mehuli malah kiniseran ntah pe penderitaan yang kita terima. I jenda me ertina erlajar kita ras-ras kerna Kata Dibata enda. Uga Petrus tupung si e pe mereken kata pergegeh man perpulungen gelah ola mbiar nandangi ancamen kalak apai ka seh makana eraru ate. Aminna pe ngenanami kiniseran erkiteken erbahan si mehuli. Janah i jenda me isingetken Petrus man perpulungen e gelah mehamatlah man Kristus i bas pusuhna. Janah pehagalah Yesus Kristus e selaku Tuhan. Bage pe perpulungen e gelah ersikap katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenna pengarapen si lit i bas dirina. Janah i bas si e me kepeken ilakoken alu lemah lembut, mehamat bage pe njaga pusuh peraten gelah tetap bersih. Ertina memang, kita pe selaku anak-anak Tuhan Dibata harus njaga jati dirinta, selaku kalak si enggo iselamatken i bas perkuah ate Tuhan Dibata. Bicara lit pe penghinaan kalak, ntah seh makana icikuraki kalak kita. Banci saja, mela iakapna kalak si bage si enggo ngatakensa si lang-lang man banta, erkiteken kita enggo ngelakoken si mehuli. Ola balas kejahaten alu kejahaten. Erkiteken enda hak Dibata, tugasta tetaplah lakoken si ngena ate Tuhan, enda ertina kita pehaga Kristus selaku Tuhan. Tapi, adi nggit denga kita ngelakoken kai la bagi si ngena ate Tuhan, contohna nggit denga kita malas kejahaten alu kejahaten, enda ncidahken kita langa pehaga Tuhan Yesus e selaku Tuhan. E maka tentuna pe ikataken arah Kata Dibata ndai, sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. E maka marilah bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kita tetap ngusih perbahanen Tuhanta Yesus Kristus, si enggo leben Ia ngenanami kiniseran, labo erkiteken dosa-dosana, tapi erkiteken dosa-dosanta, gelah ise si tek man baNa pasti ndatken keterkelenen. pasti ndatken keselamaten. Tuhu memang melala tantangenna sebagai kita pengikut Kristus, tapi kita harus tetap terus erjuang segelah kita ngasup ngelakoken kai bagi si ngena ate Tuhan. Perjuangenta enda labo sekalak, tapi perjuangenta ras Tuhan Dibata, arah AnakNa Yesus Kristus, segelah alu bage terpuji gelar Dibata Bapa, arah kerina dampar kegeluhenta. Bagenda dage kerna Kata Dibata enda, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerinana. Mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu. Segelah alu bage pe reh ngasupna kami ndalanken kerna kebenaren kataNdu. Pasu-pasuNdu ise saja pe kami si megiken kataNdu enda, Tuhan tetap si nampati kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin.